Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-a ssewweɣ lekrumb. Lekrumb, wwiɣ-awen-d une recette tajdiṭ. Bɣiɣ ad tt-ɛerḍeɣ yid-wen daki. Teḥwiǧem daki, nekk ddmeɣ-d daki yiwen uqerru. Wezneɣ-t, ufiɣ-t yesɛa kilu d 400 gram. Ad zwireɣ, ad s-d-kkseɣ aqerruy-agi. Aql-i rriɣ i waman ad ḥmun. Iwakken ad serseɣ deg-s wagi, ad d-kksen facilement tawreqtin-agi. Ad rnuɣ daɣen, iwakken ad isliwen ciṭṭaḥ les feuilles-agi lekrumb. Uqmeɣ-d aman ad awlen daki. Ad t-id-serseɣ akka. Ad tisliw, ad t-id-dewreɣ. Parce que daki i yella uqerru-nni. Mbeɛd mi walaɣ tiwreqtin-agi sellawit, ad ttakkaseɣ yiwet yiwet. Daki aql-i ddmeɣ-d uraw n tḥemmuṣin, lḥemmeẓ, uqmeɣ-as ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, aql-i ad t-ssewwayeɣ, sima yewjed, zwareɣ deg-s akka, ad yeww. Ata, ad kkseɣ tura tiferrawin-agi, tiferrawin-agi imezwura, uɣalen-d isellawen. Tura ad d-rreɣ aqerru-nni. Ad kksent daɣen, ad kksen iferrawen nniḍen, akka. Yeshel. Axaṭer win daxel twalam, yettwar ad d-ikkes. Alamma yekcem akka kis aman, iwakken ad awen-yeshel kan tukksa iferrawen akken-nsen. Ata, ad ttakasent facilement. Ata. Mbeɛd ad tent-teǧǧem akka quelques secondes, sima ad isliwent deg waman. Mbeɛd daɣen ad tekksem akka, ad teǧǧem daɣen ad yisliw. Akka, mbeɛd ad ttakkaseɣ timezwura. Atan kfiɣ-d yakk tura aqerru-nni, ad d-ddmeɣ ul akka amecṭuḥ, amecṭuḥ, ad t-bḍuɣ en petits morceaux, ad t-uqmeɣ i la farce. I rruz-nni ay uqmeɣ sdaxel. Akka tura ad ten-id-kkseɣ yakk, ad ten-ǧǧeɣ ad ismiḍen. Atan amek ara ten-gezmeɣ, akka d imecṭuḥen. Mbeɛd ad ten-ḍeggreɣ à la sauce. Akka kan gezmeɣ cwiṭ cwiṭ. Lukan ad d-iffeɣ d imurṣuyen imecṭuḥen. Ad d-iḍbeq lbenna di la sauce. Ur tas ẓẓayet. Voilà. Ilaq kan ad ten-ibḍu bnadem d imecṭuḥen. Voilà. Tura ad uɣaleɣ ɣer la sauce. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tejɣuḍt tameqqrant n ṭumaṭic concentré, un cube de bouillon, nekk i ten-ixedmen yakk wiki. Ad teḥwiǧem daki rebɛa tḥebbuyin n ṭumaṭic ad trapim, nekkini tkunjli. Teẓram awen-qqareɣ kul yum, ma terxis ṭumaṭic, ad tt-ttrapiɣ, ad tt-ssewwayeɣ akka, ad tt-ttrapiɣ akka. i wakken asmi ara teɣlay, ttafeɣ tewjed deg uxxam. Parce que attan deg ad tṣub si 15000, 17000, tewweḍ armi d 20000. Donc, ma tirxis, yelha win ad tt-ikunjlin akkahi, tewwa neɣ d tazegzawt, i wakken ad tafem ma yili di ccetwa akkaki ɣlayet, ma yili mačči d lweqt-is. Daki teḥwiǧem rḍel lebṣel, wezneɣ-t-id, ddmeɣ-d rebɛa tḥebbuyin. Donc, wezneɣ-t, ufiɣ 400 grammes, 500 grammes. Parce que tura mi d-uqmeɣ la sauce-agi meqqret akkaki, parce que ad tebḍu ɣef sin. Ma d-tessewweɣ akkaki qbel ad as-rnuɣ aman, ad d-kkseɣ nnefṣ-is, ad t-uqmeɣ i rruz. C'est pour ça yaki i d-uqmeɣ une grande quantité lebṣel wala ṭumaṭic. I wakken lebṣel-nni yakk ad isal lbenna, ad yebnin ma t-uqmeɣ di la farce s waki. Voilà, ad t-id-ẓḍeɣ. Tura ad tessewweɣ la sauce, ad d-uqmeɣ ɣer daki xemsa tzuɣlin n zzit. Xemsa. Teẓram rruz iḥemmel zzit, i wakken ur yettemlili, ur yenṭeḍ ara. Rniɣ-as yiwet n tezɣert tfudi i lbenna. Nekk ad d-smireɣ lebṣel-nni, arḍel-nni n lebṣel, ad yeqli. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli s leɛqel. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt n ticcert n lkesber. Lkesber, win ur nesɛi ara ticcert akken n lkesber i la xedmeɣ pour la conservation. Rapit-as xemsa neɣ setta n tfednin. Akka. Ad wen-serseɣ le lien-ines daɣen. Parce que aṭas i la d-ikecmen d ijdiden, les abonnés. Tanemmirt-nwen ar wid-nni i d-ikecmen ar la chaîne-inu. Ṣafi, ilaq à chaque fois ad d-uqmeɣ ayennat, ilaq ad d-iniɣ belli ya, ilaq ad d-iniɣ bac ad ẓren belli y a des vidéos n ṭumaṭic, n ticcert. Donc c'est pour ça, à chaque fois d-ttawadeɣ belli y a des vidéos, ad wen-serseɣ le lien-nsent ukessar. Aql-i rniɣ-d ɣer daki ṭumaṭic concentré, taki n lḥebb, rniɣ-as-d lemleḥ, rniɣ-as-d les petits morceaux-nni bḍiɣ n poulet n lkrumb. Twalam win akken daxel d amecṭuḥ aṭas, bḍiɣ-t-id en petits morceaux, smareɣ-t-id ɣer da. Yakk le cube de bouillon, winna bnin mliḥ mliḥ. Ad awen-serseɣ daɣen le lien. Voilà, tura teǧǧeɣ ad yeww, ad yefsi. Sima ad s-d-rnuɣ leɛqaqer, les épices. Sab daki nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan. Sab daki nnefṣ n tejɣelt daɣen n lkemmun. Nnefṣ n tejɣelt n lkesber. Ur s-tkeṭṭreɣ ara aṭas leɛqaqer i wakken ad d-iban le goût n winnat. Lkrumb. Ad t-ǧǧeɣ. Tura mi tewwa akkaki, teqli mliḥ ṭumaṭic-agi akked isafaren-agi nniḍen yakk, ad d-ddmeɣ nnefṣ la sauce-agi. Ay uqmeɣ i rruz. Akka. Voilà. Taki. Ad tt-uqmeɣ ɣer rruz. La sauce akka ad tt-id-ǧǧeɣ daki. Ad s-d-rnuɣ aman bac ad tkemmel tiwwit-nni-ines. Yakk lḥemmeṣ-nni yebban, smareɣ-tt-id s waman-is. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ n waman. Seḥmaɣ-ten. Akka. Ad ǧǧeɣ tura la sauce akka teww. Ad uɣaleɣ ɣer la farce. Ad uɣaleɣ s iferrawen-nni qbel la farce. S iferrawen-agi n lkrumb, ad as-kkseɣ akka, ad ten-bḍuɣ, ad ten-id-heggiɣ irkul. Wagi la yettwari winnat, ad yeww. Voilà. Tura daki, yella win i iḥemmlen ad yuqem les roulés-nni s la farce d imecṭuḥen, yella win i iḥemmlen d imeqqranen. Tura daki, tzemreḍ ad tuqmeḍ yiwen. Matalan, yiwet n tferrawt-nni, surtout timezwura-nni meqqrit. Tzemreḍ ad tent-txedmeḍ akka. Ma yella d timecṭuḥin, tzemreḍ ad tebḍuḍ f sin kan. Matalan, taki daɣen meqqret. Neɣ win yebɣan timeqqranin, tzemreḍ ad tebḍuḍ akka f sin. Ad txedmeḍ taki d yiwet. Voilà. Akken i wen-yehwa. Voilà. Akka ad xedmeɣ timeqqranin akka f ṛebɛa. Ma d timecṭuḥin, ad tent-xedmeɣ f sin. Taki daɣen meqqret. Les feuilles-nni timezwura meqqrit. Akka akk ad tent-xedmeɣ. Tura ad uɣaleɣ ɣer la farce. Teḥwiǧem daki yiwet n tebṣelt. Ad as-ternum 400 gram n rruz. Win ur nesɛi ara lmizan ad yuqem lkas d nnefs. Le chopine-nni, neɣ lkas nniḍen. Lkas d nnefs. Ad d-rnuɣ ɣer daki la sauce-nni i tekkseɣ. S la sauce-agi ay ibnin zdaxel rruz. Ur yettewwa ara kan akken. Ata. Ad as-d-rnuɣ nnefs n tmeqqunt n lmeɛdnus, nnefs n lkesber. Ad as-d-rnuɣ leɛqaqer. Teḥwiǧem daki nnefs daɣen n tejruṭ tamecṭuḥt n lkemmun. Ayen i xedmeɣ kan di la sauce a xedmeɣ daki. Nnefs n lkesber iẓḍen. Yakk cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-d-rnuɣ bien sûr cwiṭaḥ n lemleḥ. Mbeɛd daki ad d-yegri lemleḥ alma xelḍeɣ kullec. Ad i-d-iban di lemleḥ ma yelha neɣ ala. Ad as-d-rnuɣ daɣen lukan ur yenfeḍ ara winna akka rruz-agi zdaxel. Ad as-d-rnuɣ sanǧuɣlin n zzit. Akka zerrent akka kan akka. Bac ad tt-yecreḍ. Ad d-yas bnin mliḥ, mliḥ. Mi d as-uqmeɣ akka la sauce. Tibṣelt, leḥcawec-agi. Akka. Tura ad ččareɣ iferrawen-agi n lkrumb. Atan. Ad teddmem akka tijɣelt. Akka. Teṭṭfem di tqedḥin akka. Atan twalam ma yili d ameqqran, tzemrem ad teččarem. Ma yili d tamecṭuḥt, tinna-tt, la feuille-agi, ad tessexdmem, ad tebḍum f sin. Akka. Atah tamecṭuḥt. Ad as-tuqmem daɣen tamecṭuḥt akka cwiṭ, ad txedmem. Axaṭer ad icuf rruz. Voilà. Iwakken ur d-iteffeɣ ara. Ur ilaq ara ad teččar aṭas. Akka. Akka. Akka tettagadem ara d-iffeɣ. Atan tura kfiɣ-ten. Ffɣen-iyi-d imeqqranen, ffɣen-iyi-d imecṭuḥen. Snat tqedḥin-aya. Ruḥ ad ten-sserseɣ tura di la sauce. Atan. Ad zwireɣ tura ad sserseɣ izegzawen. Iwakken ad wwent. Atan tura serseɣ-tt-id yakk. Ad d-serseɣ daki yiwet n tqedduḥt. Iwakken ur d-yettali ara, ur d-ttalin ara. Ilaq ad tsersem taqedduḥt ur neṭṭerḍiq ara. Iwakken ur tellin ara les cigares akin, ur d-tetteffeɣ ara la farce. Tura ad belleɣ fell-asen la cocotte. Sima wwen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura senseɣ-as taqedduḥt-nni attan akken. Ad tt-id-kkseɣ akkaki. Axaṭer tura mi tt-xedmeɣ, iwakken ur ṭṭerḍiqent ara yakk tiki. Ur d-iteffeɣ ara seg-sent rruz-nni. Voilà, atan yewwa. Ad wen-d-ɛemreɣ ɣer tqedduḥt, twalim. Atan tura yewjed, ɛemreɣ-awen-d yewwa. Bnin mliḥ. C'est une nouvelle recette. Ssarameɣ ad tt-tɛerḍem parce que bnin, telha mliḥ mliḥ. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Partagez-t la famille akked les amis-nwen. Qemt-iyi j'aime. Ɛawnet la chaîne-inu n teqbaylit ad timɣur. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.